Penyakit rohani itu yang menyebabkan pahitnya ibadah yang mestinya nikmat adalah al-kibru, kesombongan. Kesombongan. Orang-orang yang sombong itu ditegah Allah untuk merasakan nikmatnya ibadah. Orang-orang yang angkuh, nang siapakah, siapakah kadada bapilih. Siapa nang angkuh, siapa nang sombong, itu kada akan merasakan nikmatnya ibadah. Allah sudah menjelaskan itu terang-terangan. Allah palingkan ayat-ayat Kami daripada orang-orang yang sombong itu. Dan termasuk ayat Allah adalah halawatul ibadah, manisnya ibadah itu. Nah, kesombongan itu. Nah, kalau di kesombongan sini andaknya penyakit kita, nah cari ubatnya kesombongan tuh kayak apa. Kalau penyakit kita hubbud dunia, kayak apa cara untuk menghilangkan hubbud dunia itu. Wal ujubu, ujub. Ujub. Orang yang merasa kemampuan dirinya. Orang yang merasa kecerdikan dirinya. Orang yang tidak merasakan adanya bantuan Allah kepadanya. Inya keaku-akuan. Inya kada merasa bahwa Allah menolong inya. Inya kada merasa Allah memberi taufik inya. Sehingga rasanya inya segala-galanya. Nah, orang seperti ini pun didinding, nah, ditegah untuk merasakan manisnya ibadah. War riya, riya. Riya. Riya ini bukan hanya baamal, orang kada baamal pun riya bisa. Jadi jangan diartikan bahwa riya itu hanya untuk baamal, orang kada baamal pun bisa riya. Kaya apa kada baamal bisa riya? Kaya apa nang baamal itu riya? Orang yang menggantungkan beramal dan tidak beramal kepada manusia, contohnya, itu riya. Aku umpat jua bazikir, si anu pang umpat bazikir. Nah, itu riya. Aku umpat jua bazikir, kawanku pang umpat bazikir. Nah, kada karena Allah ngarannya. Itu riya. Aku kada handak umpat bazikir, nitu pang kada umpat. Nah, riya ngarannya. Padahal kada bazikir kada jadi riya jua. Tarkul amal li ajlin nas riyaun. Meninggalkan amal karena manusia riya. Aku kada handak baamal, inya pang kadada di situ. Nah, atau aku kada handak baamal, inya pang ada di situ. Nah, riya itu. Nah, bila hati kita ini riya ini ada, kada akan kita dapat manisnya ibadah. Wal hiqdu, dendam. Di hati kita ini ada menyimpan kebencian kepada seorang hamba Allah. Apalagi dua orang, apalagi tiga orang. Dalam hati kita ada menyimpan kebencian kepada hamba Allah. Jelas orang ini kada akan dapat manisnya ibadah. Kenapa? Karena ruhaninya punya penyakit ini. Wa aklul haram, makan haram, sama jua. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kalau kita handak dapat manis ibadah dan handak dapat nikmatnya ibadah, supaya ibadah itu diterima oleh Allah, nah, kita periksa ruhani kita. Adakah penyakit-penyakit tadi? Adakah hubbud dunia? Oh, aku kadada hubbud dunia, aku bacari gin kada. Tapi sombong, sama haja jua. Urang asa salah samuaan. Urang kada nang pintarnya samuaan. Inya haja saikung parasanya nang pintar, sombong ngarannya. Nah, itu penyebab pahit baibadah, malas baibadah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi jangan hanya kita memperhatikan jasmani melulu. Sakit kepala ancap mencari ubat, sakit gigi lakas mencari ubat, sakit parut lakas mencari ubat. Tapi sakit-sakit nang macam ini, kenapa kada diubati? Padahal ini nang abadi, ini nang akan menanggung bahagia atau derita yang sepanjang masa. Nah, carii itu, carii. Dan obati, banyak haja ubatnya. Asal mau mencari. Nang hubbud dunia handak mencari ubatnya, banyak ubatnya, asal mau mencari. Kada mau pang datang ke rumah dokternya, carii. Nang ada sifat sumbung dalam hati, lalu baibadah pahit, obati. Kaya apa supaya jangan sumbung? Ubatnya banyak. Tinggal hakun kadanya minum lagi. Tinggal mau kadanya minum ubat itu. Nah, bila kita kada biriskan penyakit-penyakit ini, apapun nang kita kaji, siapapun nang kita kawani, kada bermanfaat. Musti kitab pang datang di langit, musti guru datang di langit. Penyakit-penyakit ini kada dibuangi, kada ada manfaatnya. Karena itu pendinding, pencegah untuk manisnya ibadah tadi.